O miya horni hor kuthuk ni jorao horni 1ta ni somoio khoroknwi Tiprajwk bara tongnairok nok malik baino khaba hanang pinang khlaijakmani tabuk o malikno o women's police o tini twi phaijakha. Hwnkhe oro kwbangma chini YTF ni wngya khaba TWF ni kotor kotor leader rok phaisok paikha, borok tamo saka khwnai naidi kisa. Belai kheno hambai media channel no. Norok nugwi mankha na bubagra ni je bo Facebook live o je abono post khaimani je miya horni je gotona je chini Tiprajwk khoroknwi bwrwi bwsarok bai je hanang panang mani, belai kheno sak motok tongna muchungjagwi bo je bohrokno hanang panang khaimani. Phiyaba borok bo bai amhai khlaiwi sajagwi, bo bai amtwi khaijagwi borok tongliya, soiliya ni bagwi borok loge loge no borok chwng tabuk khwnawi bubagrani dagimungni bisingtwi khlaiwi chwng TWF tongwi mayani bagwi chwng tini oro sok paikha. Oro FIR copy borok accept khlaikha, oroni thanani OC, Women's PS ni. Hwnkhe chwng abono naio, belai kheno town o omo hai waira wai wngwi tongmani chwng nugwi mano. Phiyaba chwng aboni kunu, tamo hinai majra manjakya mang nukjagwi tongo. Phiyaba Women's PS no belai kheno hambai ma rio, victim khoroknwi no chini oro sok paijak, phaiwi oroni boyan bebak no ribaiwi tabuk kiphilkha. Tai asami bo romjak, asami bai bo chwng tabuk malaiwi phaikha, bono kutugwi bo phaikha. Phiyaba bo khoroksa Debbarma hwnwi bini bumung sao Mithun Debbarma, Mintu Debbarma. Phiyaba bo Kokborok manya Tawinga Debbarma. Chwng bono abono saka, nwng Debbarma ni bosongni khoroksa kolongko, nwng Debbarma swi tongo. Aboni bagwi nwng hai borokno tini oro saja mannani nango, amo hai saja manya sak porjonto buini bwkhao kirima phaiglak. Buini jati bai to chwng khlaijagano khlaijago, nijini jati bai bo chwng tabuk omo hai khlaijagwi tongmani rokno chwng protest ma khlailainai. Chwng TWF sob somoino joto public ni ganao tongo, bwrwi rokni ganao tongo, bwrwi rokno bamchi rinani thanio, bwrwi rok rape khlaijak thanio, bwrwi rok molest khaijak thanio, bebak jagao no chwng borokno loge rinai chwng tongo. Paithak jora tei no chwng tongnai. Chwng o PS ni paimani yagulo chwng victim ni nogo bo chwng tabuk thanglainai. Norok sa sa phaikha, bumung kisa sai khna di. Ang sak tongo Mary Debbarma, Central Committee ni GS, tai ani loge o Central ni Secretary tongo Visakha Debbarma, tai Central Member Madam Purabi Debbarma, tai District President hisabe, South District President hisabe, kam bo Central ni GS tongmani, tai bini bumung kha Swapna Reang. Tiprasa rok wngwi kisa buma bupha wngjaknai bo kisa chwrai khlaino kisa guide ridi. Hwnkhe hor sal tuition thanai phainai kisa omo hai bazar tazar khorcho khaimani kisa hor sal wngmani no kisa norok avoid khailai di. Abo kaisa joto thani ang request khaina muchungo, karon tabuk situation hamya, nokbar hamya phaijak. O nokbar hamya somoio chwng thangwi katinai, nok bisingno ma hapnai nang na. Abagwi bwkha torwi kuno wngya hinwi ta bagwi di. Abagwi kisa je jaga thang phano sal tongsani nogo hapdi, nogo no tonglai di, thangsa tonglai di, chwng bai chwng kok thangsa tonglai di. Abono kaisa request khaio, buini nokphang no tong phano, o jaga bole buini nokphang si do, bo nokphang to bui si. O buino tong phano, norok je tongnai bai tongnai phano, kok tabuk thangsa khe tongnani. Aswkno ani kok. Citizens, YTF wngya, Tipra Motha wngya, TWF wngya, Tripura ni kaisa responsible citizen, as Tiprasa wngwi chwng tini oro haino hai teisa a kokno kok sanani thango, a kokno kok sanani kwlaio, rape, yakheba molest, yakheba sexual harassment khainani tini. Nuksuka Tripura o mohai thangnai koyek mas, 3, 4, 5 mas swkang bahaino chini khoroksa bukhuk university porinai auto o molest khaijago. Thangnai khoroksa bukhuk Agartala, Guwahati ni simi Agartala o phaiyoka. Agartala ni simi Bishramganj bini para thangphuru bo bus o molest khaijago. Tini bo khe nijini nok bara nogo tongwi teisa molest khaimani simi nugo khai. Omo sob somoi no bo community no abo sob somoi Tiprasa community ni under no. Aboni bagwi no chwng tini mo belai no wananani, wanajaknani kok. Bui baksa baksa bengaio. YTF rok, TW, Tipra Motha rok police station thangwi FIR khainai simi se borok tamasa wng tonglai simi se. Ang tini swngnani muchung khoroksa khoroksa a borok rokno, norok le khorok bwswk je chini bukhuk jwk rok rape khai phuru norok bachakha. Norok chwng nukha, chwng tini YTF hwn phano chwng as a responsible citizen wngwi, Tiprasa wngwi khoroksa bukhuk university pori thangphuru bini auto harassment khamani Loge loge chwng joto SP, joto OC bai kok samani yagulo 12 ghonta kaio a borok arrest wngkha. Abo khe samni achievement, abo chwng abono phaida nanani muchungya. Omo chini kaisa responsibility, abo bai chwng sao je YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, TWF wngthung, chwng sudu political party khaiwi political fight male simi nanani muchungya. Chwng wngkha kaisa socially chini borokno bahai khe chwng chini rights, yakaba chini borok omai khe salojak tongmano chwng banchi chwng abo chini daityo hai. Abono chini bubagra chwngno phwrwngo, chwng buiha political party ni ya. Borok bwswk je chini bukhukjwk university pori tongnai, auto o molest khaijak phuru khorok bwswk political party somno kok sakha. Kebo political party kok sanai kwrwi. Biyang kwmakha nini GMP, biyang kwmakha Jonojati Morcha, biyang kwmakha nini GMP, kebon kwrwi. Even IPFT, Youth IPFT biyang kwmakha. Political mileage simi nao nao bai abo dopha mwthang jakya hai se. Political abo jai naharmung. Chwng tini abono tabuk o jaga phai sok paikha. Chini bukhuk rok kono safety kwrwi Agartala o. Nijini nok malik bai se tabuk khe o jaga phaio. Tai waisa hwnkha khe nok bisingo phai rom phrejagwi wngjakha nai se. Nok bisingo phai rom phrejak phuru khe a borok tamo khainai a borokno jang tini swngna muchungo. Tiprasa tei twi Tiprasani bwskango nwng bachaya hwnkhe thinango a Tiprasa bo nono logi rwlak se. Tai chini kwbangma ma khe rape khai bwtharjakha. Chini Priyanka Reang wngthung, chini Alu Saki Rani Jamatia Tepania Park o bwtharjagwi evidence tongmani tam mankha. So ang tina man sanai Government of Tripura tabuk o government, Tripura government borok omno kunu initiative nai manya. Hai khe tini hai jaga o, oino jaga o thangwi nai di, oino North Eastern state o rape khainani jaga koi, bwrwi rokni kamchwlwi se romna nai di. Ang phano saimano lo bwjor twi ra. Eba sini oro khe o rape, molest, sexual harassment no mo kaisa mwnwi kothok hai se. Tiprasani bisingo, Tiprasani uporo mo kaisa mane tamo hwnjakmani jinis hai se ma tong se. Omo chikonsa case hai se ma tong se. Tamni bagwi, because we are not united, chwng thansa kwrwini bagwi chwng tini mai khe chwngno swnamjago hai se. Aboni bai ang koinai Tiprasa wngwi puila chwng kabino kobokna muchungo. Tumungno nini nok nukhungo nini bahanojwk, nini mwnai, nini bai, nini pore amling phuru khe aphuru nwng o kok sanai, o Tiprasa no sana muchungo. Tini tongo sini oro YTF general secretary tongo, YTF Khowai district ni president tongo, YTF West district ni president tongo, even TISF ni convener tongo, Agartala tei kwbangma joto chini YTF Sipaijala district ni president tongo. Chwng tini oro YTF wngwi phaiya hai se. Responsible citizens Tiprasa wngwi phaiya hai se. Abono chini represent phai se. Aboni bai ang koinai Tiprasa rok until and unless chwng jodi thansa kwrwi hwnkhe mo hai rape, murder, kaisa sal kwthang kwthang nini bwskango khai tongnai, kintu kunu kok saimaya hwnkhe teibo khaijaknai. Ang bagwi stay united, bwskango chwng thansa ma tongnai. Sir, o asami khe romjakha je.